Хакасе де литература лагере 2014 жылда шая шешулган алы кыршыткан улгыстырны пастагызны шугар хөтчү алды шипалган. Ана бир шайгы сай анды саблык байыт писателер шитарнан хой сүсті салар устарынан үлесшелер. Шипюл пандемия үшін тайгы бөре турган ал населения пусхарана үкерсенер көстін көске шухалызыр ондай берилбен. 9 ырыктан апарылган. Хакасе де шая шылар турузу өнөтүн группа түстөп алган. Андар кирерге шарыд алган лагер арылышыларын ала сезон кезе улардын шаарымынын артыгы шетер мындай хакажидан басгы тва пазы саха республикалар арылышканар прогринан эти тереге сокс болган эти хостиодор прай тохстан хатин манжоктардан ортак барбыз кайда да тайга койнорунда тогунмаларга келишкен барган бир чакайтпыз пазы Ана ухартық ұндай дейсі барыған. Анда да бірлі бұрычын лекцияларын қығыр болар, тұңы болар шыққызы. Анда да замалды бұрычын лекцияларын қығыр болғыз басыл басы ұндайынан. Уға шықсы қабызық берген литература лагерінің тоғызына Амосовтың адына алтын зарқы пазы әскер күшінір тілінің пазы культурызның институты. Олардың палғылыз бұлтыр пастылған, бір тілбіз шыпылыр шетір группызы келпірған, бүйіл еку тілінің кафедрізі магистратура кіржан ондайларыны шарт берген. Шая шылыр тұрызы андар пір шылпазынан хықас тілік шеткізіні ызырға бөгінші. Хықасия хос литературыны тілбісті жан ұстырттың керек. Сағым андық санығлы кізі. Олардың пірсі саблық байет Наталья Ақпашеваның видеолекцизі көп кізі хайын тартқан. Ол хос тексті хықас тілінің орыстына хайде салшытқанын жоқтан. Литература лагері орғық айының пастағы күнінде 9-ын видео пастыры тоқтатсылған. Мұның алнынды ана салтырының шет авторларының шын тізі шығарылып бар жан. Че пюнгі лагердің салтырларының көргінді, бағызда бірде сезін чепсіпінді әртілместеге қайы салырға керек. Ананар 2-6 кенді сұқпырырқшы. Светлана Агатованың кендесі, ол орыс тілінің басшылған қызы жақ, кебістік көбізін басшы ол. Аның кендесі сұқпыр. Бағызда Карина Колумбаеваның. Карина кебістік басшы, бағызданың прозаға кіріпсіскен. Хакас тілінен басы, ол хакас тілінен басы, жәтілбіз тілі тоже қана өтіршіштік бұрға. Бүл лагер 9-ын ырықтын апарырға ойлы болбан, ше ол 9 седіктерде ұрынзы маңын ұстық толдырылып барған. Амды таңдағы күнге бүгінір тұрғызылшы, алыптығыны мұхашарды ғыншылға темнін ұстырып баршы.